Mae Llyfrgell Genedlaethol Cymru yn falch o gyhoeddi bod ein gwasanaethau yn ystafell ddarllen y de ar agor o'r cyntaf o Fedi ar gyfer darllenwyr sydd eisoes a thocyn darllen llawn. Bydd pethau ychydig yn wahanol wrth i ni roi blaenoriaeth i iechyd staff a darllenwyr. Byddwn nhw'n darparu gwasanaeth cyfyngedig a gofynnwn i chi archebu sesiwn ymlaen llaw ar ein gwefan i sicrhau eich lle yn yr ystafell ddarllen. Dylech archebu eich sesiwn wythnos cyn eich ymweliad a chaniateir hyd at 2 sesiwn yr wythnos ar gyfer pob darllenydd. Gallwch archebu deunydd drwy'r catalogau yn y ffordd arferol, ond bydd angen i chi wneud hynny o leiaf 48 awr cyn eich ymweliad. Rydym yn eich annog i ddod â chluniaduron os yn bosibl ynghyd â phapur ysgrifennu a phensiliau eich hunain. Serch hynny, bydd nifer fechan o derfynellau ar gael ar gyfer defnydd ymchwil ac i ddarllen deunydd hawlfraint di-brint. Cofiwch ddod â mwgwd eich hun, bydd yn rhaid i chi ei wisgo yn yr adeilad mwyn diogelu eich hun, darllenwyr eraill a staff y llyfrgell. Bydd trefniadau trylwyr mewn lle i ddiogelu pawb. Wrth i chi ddod i mewn, bydd staff diogelwch y llyfrgell yn gofyn i chi ateb 3 cwestiwn ac yn profi eich tymheredd. Ni fydd modd i unrhyw un sy'n arddangos symptomau Covid-19 gael mynediad i'r adeilad. Bydd system un ffordd yn weithredol ar draws y llyfrgell a disgwylir i bawb gadw at y rheol cadw pellter 2 fedr. Gallwch ddefnyddio'r hylif diheintio dwylo ar gael a byddwn yn glanhau'r ystafell ddarllen ac ardaloedd cyhoeddus eraill yn gyson. Bod pethau am fod ychydig yn wahanol am y tro, mae Llyfrgell Genedlaethol Cymru yn edrych ymlaen at agor ein drysau a chroesawu yn ôl i ddarganfod.